Уӕ бон хорз! Абон у фыццӕгӕм апрель ӕмӕ-иу кӕд иннӕ азты ацы бон хъӕлдӕгдзинады боныл нымад уыд, уӕд ацы аз бирӕты тасы бафтыдта. Ӕхсӕвы Цӕгат Ирыстоны ковид-19 рабӕрӕг кодтой дыууӕ адӕймагмӕ. Иуӕй-иу агентадты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сты ӕрыгон нӕлгоймаг ӕмӕ гыццыл сывӕллон, ссыдысты Мӕскуыйӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ республикӕйы сфидар кодтой, самоизоляци кӕй хонынц, ахӕм фӕтк. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Коронавирусыл ныхас кӕндзыстӕм абон мах дӕр. Не студимӕ ӕрбацыдысты Хидирты Батрадз, Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг, Гуӕцӕлты Руслан, юрист, ӕмӕ Сохъырты Станислав, Дзӕуджыхъӕуы разамынддӕттӕг муниципалон куыстуаты хицау. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм дохтыртӕм дӕр ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕм, фӕлӕ бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон абон махмӕ рбацӕуын нӕ баци, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ бон семӕ телефонӕй аныхас кӕнын кӕй бауыдзӕн, ууыл. Ӕрдӕбон куыд загътон, гыццыл раздӕр, афтӕмӕй, хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ӕрхӕццӕ уыцы вирус ӕмӕ дыууӕ адӕймагмӕ бӕлвырдӕй рабӕрӕг уыцы низ. Ӕхсӕв, куыд ма загътон, афтӕмӕй Битарты Вячеслав бафыста сӕрмагонд уынаффӕ. Ныртӕккӕ нын ӕй чызджытӕ дӕр равдисдзысты экраныл. Ӕмӕ Битарты Вячеслав бадомдта, цӕмӕй... Уважаемые жители республики, все эти дни ведется активная работа для недопущения распространения коронавирусной инфекции на территории республики. Под наблюдением врачей находятся люди по основным группам риска, в том числе и те, кто вернулся из стран с неблагоприятной обстановкой. К сожалению, среди них выявлены первые два случая заболевания. Заразившиеся являются жителями республики. Больные изолированы в соответствии со всеми инструкциями и находятся под постоянным присмотром квалифицированных врачей. На сегодняшний день их состояние оценивается как удовлетворительное. Все, кто контактировал с ними, также находятся под медицинским наблюдением. Для ужесточения режима повышенной готовности с сегодняшнего дня и до стабилизации ситуации на территории республики введены дополнительные ограничительные меры, в том числе режим обязательной самоизоляции для всех жителей. Это означает, что никто не должен покидать свои дома без веского основания. Соответствующий указ мной подписан. Обращаюсь к жителям нашей республики. Мы должны еще серьезнее подойти к данному вопросу. Сейчас самое главное не допустить распространения вируса. И для этого необходимо строго соблюдать все предписанные правила. Дома, на улице, на работе. Наша первоочередная задача, чтобы вы были здоровы. Соблюдайте рекомендации врачей, оставайтесь дома, не выходите на улицу без острой необходимости. Позаботьтесь о детях и старших. Не подвергайте риску свою жизнь и жизнь родных и близких. Это не просто слова, это действенный механизм в борьбе с вирусной инфекцией. Также хочу обратиться к гражданам, которые прибыли с регионов, где неблагоприятная ситуация с коронавирусной инфекцией, в том числе из города Москвы. Вам необходимо обеспечить изоляцию, тем самым вы обезопасите себя и своих родных. Эти меры помогут предотвратить более широкого распространения вируса. Для тех, кто будет нарушать этот режим, хочу сказать, что будут приняты самые жесткие меры со стороны правоохранительных органов, всех органов власти, и будут использованы все те поправки, которые сегодня были приняты Государственной Думой Российской Федерации, касающие ужесточения наказания за нарушение режима самоизоляции. Еще раз обращаю ваше внимание на то, что одни врачи не справятся с этим вызовом. Мы должны им помочь. Каждый из нас должен соблюдать все рекомендации. Берегите себя, будьте здоровы. Ӕрдӕбон Битарты Вячеслав йӕхӕдӕг дӕр куыд загъта, афтӕмӕй бахӕс кодта мидхъуыддӕгты органтӕн, Уӕрӕсейы гвардионтӕн, ӕмӕ ныр уыдон дӕр сӕ цӕст дардзысты, самоизоляци кӕй хонынц, уыцы фӕтк чи не ххӕст кӕна, уыдонмӕ. Йӕ хъусынгӕнинӕгтӕм куы ркӕсӕм, уӕд та ныртӕккӕ нын сӕ чызджытӕ дӕр равдисдзысты. Бӕлвырдӕй, абоны бонмӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты дыууӕ адӕймаджы. Цӕстдард кӕмӕ ис, уыдон сты 499 адӕймаджы, цӕстдардӕй чи сцух, уыдон та 506 адӕймаджы. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны иугӕр дыууӕ цауы фӕзынди, чи фӕрынчын, уыдон рабӕрӕг сты, уый дӕр тасы ӕфтауы. Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, горӕты рабӕрӕг сты, Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ районты та уавӕр куыд у, Батрадз? Уымӕн ӕмӕ районтӕ уӕддӕр гыццыл дӕрддзӕфдӕр сты республикӕйы центрӕй. Уӕрӕхтӕ хуарз фарномӕ бадзорӕд, ӕгасӕй дӕр ӕнӕнез уотӕ тухӕн ӕма ачи бон ӕнӕнездзийнадӕ, алкӕддӕр ӕнӕнездзийнадӕ хъазардӕр нечи фӕууй ма ачи нез ка егас зӕнхӕбӕл дӕр хӕтуй нуртӕккӕ ӕма махмӕ дӕр ӕрбацӕудзӕй, нӕ уодзӕй дзӕгӕ уобӕл дзубанди дӕр нӕ адтӕй тухӕн ӕма уодзӕй, ӕнӕуонӕн нӕййес, уой туххӕн ӕма ӕгас зӕнхӕбӕл кӕми хӕтуй, махмӕ дӕр адтайдӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ибӕл уой размӕ дӕр дзурдтан, мах райони дӕр штаб скодтан, ечи штабмӕ бацудӕнцӕ администраций косгутӕ, гъӕуи сӕрдартӕ, управленити хецӕуттӕ, ма нӕ куст кодтан, уой туххӕн ӕма нин чигӕнгӕ адтӕй, ачи гъуддаг ку рцӕуа, уӕд как чи кӕндзӕй, чи косдзӕнӕй, уобӕл. Ма уомӕ гӕсгӕ ба скъолатӕ уагъд ӕрцудӕнцӕ, садиктӕ уагъд ӕрцудӕнцӕ, ачи гъуддаг ку рбацӕуа, уӕд кӕмӕн чи кӕнгӕ уодзӕнӕй, уобӕл дзубандигонд ӕрцуда, ӕма нуртӕккӕ ечи гъуддаггонд нӕ зӕрди куд адтӕй, уотемӕй бал цӕуй. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сымах ӕххӕст кӕнут карантины домӕнтӕ, нӕ? Стӕй мӕнӕ куыд ӕххӕст кӕнынц сымах районы та адӕм, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты бадой, уыцы домӕн? Уымӕн ӕмӕ знон дӕр ма горӕты уынгтыл куы фӕцӕйцӕуай, уӕд-иу ӕмбӕлыдысты адӕм. Ӕмбарӕм ӕй, чидӕр куыстмӕ цӕуы, чидӕр фӕскуыст йӕхимӕ цӕуы, фӕлӕ-иу афтӕ тезгъо кӕнынмӕ чи разди, ахӕмтӕ дӕр разынди. Районы ахӕм адӕм ис, ӕви гыццыл ӕмбаргӕ дӕр сты? Райони дӕр уӕхӕн адӕн ес, фал район мах район минкъийдӕр ӕй, адӕн кӕрӕдзей фӕсмӕрунцӕ, кӕрӕдзей зонунцӕ, ма кӕрӕдземӕн байамонунцӕ, уотӕ ма кӕнтӕ хестӕрти хӕццӕ дӕр дзубанди кодтан, цӕмӕй адӕни хӕццӕ фулдӕр косонцӕ ма дзоронцӕ, уомӕй. Ма ечи райони хуӕздӕрӕй нӕ гъуддаг, адӕн сӕ хӕдзӕртти бадунцӕ, удта ма райони уӕддӕр сӕ алкӕмӕн дӕр ӕхе хӕдзӕрттӕ нцӕ, хӕдзари ма сӕмӕ тургътӕ ес, машин уомӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр ӕй. Горӕти квартирити цӕрунцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ тургъӕмӕ дӕр сӕ рацӕун фӕндуй. Махмӕ ба нуртӕккӕ цӕунцӕ ӕндӕмӕ айдагъдӕр хоринагмӕ цӕунцӕ ку багъӕуй тука ӕма уӕд ӕндӕр ба уомӕй уӕлдай ба уомӕй рахезгӕй ба ӕнцӕ хӕдзӕртти. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй чи фӕрынчын, низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдон сты ӕрыгон нӕлгоймаг ӕмӕ сывӕллон ӕмӕ ссыдысты Мӕскуыйӕ. Руслан, ды дӕр Мӕскуыйы арӕх вӕййыс, нӕ? Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй рагагъоммӕ ссыдтӕ дӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзонгӕ нӕ уыди уыцы хабар, ӕмӕ не мзӕххонтӕй Мӕскуыйы чи цӕры, уыдон иуылдӕр, сӕ фылдӕр, ныггуылф кӕндзысты фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар ӕнӕзонгӕ нӕ уыди. Куыд дӕм кӕсы, цӕуылнӕ исты мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй утӕппӕт адӕм ардӕм чи цӕуы, уыдон искуыдӕй бӕрӕггонд цӕуой, кӕнӕ сын цавӕр рӕстӕгмӕ бынат уа, цӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕной, низ сӕм ис ӕви нӕ, цӕмӕй низ ардӕм республикӕмӕ ма рбахӕссой? Бонты хорз уӕнт. Гуырысхойаг нӕу, бӕлвырд уыди ӕцӕгӕйдӕр уыцы низ Уӕрӕсемӕ дӕр кӕй ӕрхӕццӕ уыдзӕни, уый. Стӕй Уӕрӕсемӕ ӕрмӕст Мӕскуымӕ нӕ, Бетъырбухмӕ нӕ, фӕлӕ алы ранмӕ дӕр. Уӕдӕ алы ранмӕ дӕр, алы гыццыл хъӕумӕ дӕр бахӕццӕ уыдзӕнис уыцы низ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ам паддзахады органтӕм рӕдыдтытӕ агурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ рагацау нӕ бацархайдтой, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр цыбыр рӕстӕг сӕм уыди. Тагъд нӕ цӕуын Ӕгӕр тагъд цӕуын ис, ӕмӕ низ куыд тагъд цӕуы, афтӕ тагъд паддзахадон органтӕн сӕ бон нӕу нӕдӕр бардзырдтӕ рауадзын, нӕдӕр исты фӕтк скӕнын адӕмӕн, цӕмӕй сӕ бон рацӕуын ма уа, уымӕн. Уымӕн бирӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Ӕмӕ мах фаутӕ не вӕрӕм, фӕнды нӕ аныхас кӕнын ӕмӕ дзырд кӕддӕриддӕр дзырдсайы, зӕгъгӕ, ома уыдис афтӕ скӕнӕн, ӕви ды куыд загътай, афтӕ рӕстӕг бирӕ хъуыди? Ӕгӕр бирӕ рӕстӕгӕн хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ дӕр куы бакӕсат, уӕд йӕ нырмӕ нӕ нӕхимӕ Ирыстоны адӕмӕн загътой, хӕдзӕртты бадут, ӕмӕ куы ркӕсӕм интернеты, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы. Адӕм дзурынц, уый ӕвзӕр у, адӕм цыфӕнды дӕр ӕрхъуыды кӕндзысты, ӕрмысдзысты, сӕ бон у зӕгъынмӕ мӕнӕ цыдӕр ӕмбӕхсы паддзахад, нӕ нын ӕй хъӕр кӕны, зӕгъгӕ, дам-думтӕ кӕнынц, интернеты кӕрӕдзимӕ фыссынц алцытӕ. Нӕ сӕ уырны, ӕцӕгӕй низ кӕй ӕрхӕццӕ ис, уый. Мӕ уӕхӕдӕг дзӕбӕх лӕмбынӕг ахъуыды кӕнут. Уойбӕрц адӕмӕн бамбарын кӕнын ӕцӕгӕйдӕр низ кӕй ӕрцыдис ӕмӕ адӕмы адӕм кӕй мӕлынц, уый зын у. Уӕлдайдӕр сӕ бартӕ сын куы фӕкъаддӕр кӕнай, уӕд уый та никӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ирон Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады разамонӕг фӕсидти, цӕмӕй фӕсивӕд ма цӕуой Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлтау сӕхи куыддӕр фӕхицӕн кӕнӕнт, уым кӕм сты, уым, ӕмӕ рӕстӕг куыд равдиса, кӕд ӕнӕниз сты, уӕд табуафси уӕ фӕндаг дарддӕр кӕнут. Бирӕтӕ уыцы домӕн ӕмӕ сидтмӕ сӕ хъус не рдардтой. Уымӕн ӕмӕ уыцы фӕсивӕдӕн ис сӕхицӕн хистӕртӕ. Ӕмӕ йын кӕд йӕ хӕдзары хистӕртӕ афтӕ зӕгъынц, ома дӕ хӕдзармӕ ссар, рацыма, адӕм уӕртӕ мӕлгӕ кӕнынц, дӕ та кӕмдӕр кӕйдӕр бӕстӕйы дӕ, зӕгъгӕ, уӕд ай-гъайдӕр сӕхи ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ардӕм цӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ссыдтӕн Ирыстонмӕ, низӕй лидзгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ уӕртӕ нӕ сыхӕгтӕм Дагестаны лекци кастӕн, ӕмӕ мын ардыгӕй ӕнцондӕр уыдис ацӕуын. Мӕ хӕдтулгӕйы сбадтӕн ӕмӕ ахӕццӕ дӕн Махачкаламӕ, фӕстӕмӕ Ореол 10 боны йеддӕмӕ нӕ цӕуы. 10 бонмӕ ахӕм тынг аивта уавӕр, ӕмӕ кӕд Дагестанмӕ фӕндагыл цыдтӕн ӕмӕ дзы мур дӕр ничи мӕ баурӕдта, фӕрсгӕ дӕр мӕ ничи бакодта, низ мӕм ис, нӕй мӕм, лекци бакастӕн, дуне адӕм ӕрцыди, уӕд ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕхи горӕт дӕр мӕ бон ацӕуын не суыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд сты ӕмӕ мӕ бафӕрсдзысты, цы кусыс, кӕдӕм цӕуыс. Уавӕр цӕхгӕр аивта, о. Нӕ программӕйы райдианӕй куыд загътон, афтӕмӕй нӕм уыдзӕн телефонӕй бастдзинад дохтыртӕй иуимӕ. Ныртӕккӕ уымӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, уымӕн ӕмӕ нӕ алкӕй дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, дохтыры ныхӕстӕ фехъусын. Куыд у, цы у, дарддӕр куыд кӕнӕм, ныр низ ӕрхӕццӕ ӕмӕ ма кӕд мыййаг исты ног домӕнтӕ фӕзынди нӕхи бахъахъхъӕнынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм телефонӕй ныхасмӕ, уӕдмӕ та уал дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕнӕм. Станислав, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй фӕстаг бонты уӕлдай тыхджындӕр райдыдтат дезинфекцион мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Куыд дӕм кӕсы, тынг пайдаджын сты ӕви сӕ арӕхдӕр кӕнын хъӕуы? Цӕмӕн уый дӕ гыццыл фӕстӕдӕр афӕрсдзынӕн? Бонты хорз. Ну, профилактика уӕддӕр ну, обработка мест общего пользования. Рядом уӕддӕр фылдӕр кӕм вӕййынц, подъездтӕм цӕуынц лифты шахт, ну, лифты Гыццылӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Сымах зилут бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм, хӕдзӕртты алыварс фӕзуӕттӕм ӕмӕ ӕрлӕууӕн бынӕттӕм, нӕ? Ӕрлӕууӕнмӕ, стӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм фӕхъазын байдайынц. Хъазӕн фӕзты. Хъазӕн фӕзты. О, цӕмӕй пырх кӕнут? Город нын радта специальный дезинфицирующий раствор, ну, составляет йӕ хуылфы спирт. Йӕ фылдӕр спъирт у, Спирт у. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат сымах дӕр. Фыццаг бон кусын куы райдыдтат, уый уыди къуырисӕр, ӕмӕ уыцы бон къӕвда тынг уарыд. Уӕвгӕ иннӕ бонты дӕр рауарыд. Куыд дӕм кӕсы, сымах кӕй ныппырх кодтат, уыцы нӕ сӕ ӕрӕхсадта къӕвдадон? Ну, Цас рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ пырх кӕнын хъӕуы? Ну, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мӕнӕ мӕнӕ уынӕм ӕй сюжетыл остановкӕтӕ пырх кӕнынц. Ну, максимально куыд нӕ бон у, афтӕ пырх кӕнӕм. О, эр мӕнӕ подъезды ӕруарын нӕй. Нӕ, мӕ подъезды уым пырх кӕнӕм бацӕуӕнтӕ, лифтыты. Ну, кӕмдӕриддӕр адӕймаг, адӕм, ну, соприкасая, арӕхдӕр кӕм вӕййынц, уыцы бынӕтты мах пырх кӕнӕм. Дӕхи хӕдзар дӕр бапырх кодтай? Нӕма. Цӕуылнӕ? Иннӕтыл фылдӕр хъуыды кӕныс ӕви? Цымыдисаг фарста. Ер куы ныхас кӕнӕм коронавирусыл, уӕд куыд ма загътон, афтӕмӕй се ппӕт дӕр зыдтам, ӕрхӕццӕ нӕм уыдзӕн уый. Ды Батрадз радзырдтай, ома цавӕр мадзӕлттӕ ӕххӕст кодтат, фӕлӕ ма уӕлӕмхасӕн дӕумӕ гӕсгӕ исты саразын хъӕуы? Скъолатӕ сыхгӕдтам, кусӕндӕттӕ нӕ кусынц, фӕлӕ ма уӕлӕмхасӕн. Уӕлӕмхасӕн, конечно, гъӕуй ма саразун, мӕнӕ мах район Кӕсӕги хӕццӕ границӕ бауа. Ма границӕ нихкӕнун кодтан, цӕмӕй кӕмӕн нихкӕнун кодтан. Е нур Кӕсӕгӕй нӕмӕ цудӕнцӕ, хоренӕгтӕ ластонцӕ уӕй кӕнунмӕ ма уонӕн загътан, цӕмӕй етӕ мабал цӕунцӕ. Ӕма имӕ цудӕнцӕ нӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ нӕ синхӕнттӕ ка уонӕй дӕр Ставрополӕй, Кӕсӕгӕй дӕр, Краснодарӕй дӕр Джанагъай бунӕттӕмӕ, уолӕфунмӕ Дигоргоммӕ. Етӕ дӕр нӕбал цӕунцӕ, уони дӕр уорамӕн кодтан. Кӕнун ма чи гъӕуй, мӕнӕ нӕхе республики астӕу машинтӕ ка хӕтуй, уони дӕр фӕмминкъийдӕр кӕнун гъӕуй. Мах фӕндуй, цӕмӕй адӕн дӕр минкъийдӕр цӕунцӕ, цӕун, цӕун бунатин ку нӕ уа, уӕд сӕ бунӕтти баддзӕнцӕ. Удта тӕккӕ фулдӕр гъуддаг ба уобӕл дӕр дзорӕн адӕни хӕццӕ дӕр. Нур садиктӕ, скъолатӕ нихгӕдтан, иннӕ гъуддӕгтӕ дӕр ӕхгӕд ӕрцудӕнцӕ, клубтӕ некӕми неке косуй. Мӕнӕ киндзӕхсӕвӕртӕ ка кӕнунмӕ ка гъавта, уони хӕццӕ дӕр радзурдта, ма си дӕр ӕндӕр рӕстӕгмӕ рахастонцӕ. Фал гъулӕггагӕн зианӕн ба рахӕссӕн нӕййес. Ма нӕ ӕгъдау ба уотӕй ма мах зианмӕ хъӕбӕр цӕуӕн. Адӕм берӕ цӕунцӕ, берӕ адӕн ӕрбацӕунцӕ, ма ечи зиани ба еунӕг адӕймаг се ку незгун, уӕддӕр ӕгасебӕл дӕр нихӕлеу уодзӕнӕй. Ой, тӕссаг у. Ма еуой туххӕй хестӕрти хӕццӕ дӕр дзорун, стур нихас дӕр, удта нӕхуӕдтӕ дӕр зиангунд ка уони хӕццӕ дӕр дзорун, цӕмӕй цӕунцӕ айдагъдӕр сӕ синхӕнттӕ, удта хъӕбӕр хӕстӕгутӕ син ка нцӕ, уонӕй. Нетӕ ба куд нӕ цӕунцӕ, уой туххӕн ӕма Жанне ачнеска е фӕххӕлеу уодзӕнӕй. Ма си еунӕг адӕймаг ку уӕддӕр ма уобӕл тӕссагӕй, ма уобӕл дзорӕн, цӕмӕй ечи гъуддагмӕ дӕр хуӕздӕр каст ӕрцӕуа уомӕй. Хорз. Гыццыл дӕ ныхасыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ис бастдзинад дохтыримӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Миййаг сымахӕй дӕр искӕмӕ фарст куы фӕзына, уӕд табуафси бафӕрсут. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм Бутаты Таймуразимӕ, уый та у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр ӕмӕ медицинон наукӕты доктор. Таймураз, дӕ бон хорз. Бузныг, Таймураз, бузныг, ды дӕр афтӕ у, ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр. Иугӕр демӕ ныхас кӕнӕм, Таймураз, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕ дӕуӕн дӕр ӕмбӕрстгонд сты ӕмӕ цы информаци нӕ базонын фӕнды, уый. Ныридӕгӕн республикӕйы рабӕрӕг кодтой дыууӕ рынчын адӕймаджы, коронавирус кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Куыд дӕм кӕсы, иугӕр фӕзындысты, уӕд тагъддӕр парахат кӕндзӕн низ ӕмӕ иу адӕймаджы бон, рынчын адӕймаджы бон цал адӕймагыл у низ бафтауын? Ныртӕккӕйы уавӕрмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕм йӕ ничи зӕгъдзӕнис, цас, куыд. Ёмӕ цӕттӕ огыл хъӕуы, ӕмӕ ӕз куыд зонын, афтӕмӕй нӕ министрад Роспотребнадзор уыдон ӕйттӕй рӕвдз сты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, боны ма ӕхсӕв хицӕн нӕ кӕнынц, сӕ куыст кӕнынц. Йе рмадзы ахсджиагдӕр хъуыддаг уый у, ӕмӕ адӕм чи сты, адӕм, дзыллӕ, уыдонмӕ ныхас се ппӕтмӕ куы хъарид, ӕмӕ куы мбариккой, иугӕр дын афтӕ зӕгъ, дӕ хӕдзары бад, уӕд дзы хӕдзары бадын хъӕуы. Стӕй исты ӕнӕниздзинад хъыгдард цӕуы, уӕд больницӕмӕ ӕмӕ поликлиникӕмӕ цӕуын нӕ хъӕуы, фӕлӕ хӕдзармӕ бацӕуын, цӕмӕй дохтыртӕ, медицинон кусджытӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуой тыххӕй. Таймураз, иу фарст мӕм фӕзынди. Ер зӕгъӕм, кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕм, нӕ се ппӕты карантины нӕ сыхгӕдтой, ис ахӕм адӕмы къордмӕ куыстмӕ цӕуын кӕй хъӕуы. Ер зӕгъӕм, фатерты чи цӕры, цалдӕр адӕймаджы, ӕртӕ, цыппар, фондз адӕймаджы. Уыдонӕй иу йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдыдта. Уӕд хъуамӕ уый дыууӕ, ӕртӕфатерон агъуысты йӕхи куыд схицӕн кӕна? Уӕддӕр тӕссаг нӕ уыдзӕн, йӕ бинонты фӕрынчын кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Низ бахӕцдзӕн. уыдзӕнис. Уӕдӕ куыд фӕхицӕн кӕнӕм нӕхи? Ӕмӕ дохтыртӕм бадзурын хъӕуы. Ӕмӕ ӕркӕсой, анализтӕ сисой, ӕмӕ уӕд уыдон куыд ӕмбӕлы алы хӕдзар, алы бинонты уавӕрмӕ гӕсгӕ, уый пълан кӕндзысты ӕмӕ сын бамбарын кӕндзысты, куыд хъӕуы ӕмӕ цы хъӕуы, уый. Ома афтӕ... Больницӕйы вӕрмӕ, больницӕйы сывӕллӕтты кӕд хӕдзары мидӕг ис карантинон мероприятитӕ кӕн, уӕд сӕ уым кӕндзысты. Бамбӕрстон. Ома, куыд уӕззау рынчын уа, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ ис уавӕр, уымӕ гӕсгӕ. О, Таймураз, стӕй дӕуӕн хостӕ дӕр ӕнӕзонгӕ не сты. Фӕстаг рӕстӕг та ногӕй афтектӕй фесӕфти, адӕм кӕмӕ ныггуылф кодтой, хӕлоф кӕуыл райдыдтой кӕнын, ахӕм хос, парацетамол. Фӕлӕ сӕрмагондӕй уыцы хосмӕ се ргом цӕмӕ аздӕхтой дӕумӕ гӕсгӕ? Уӕвгӕ вирусты ныхмӕ хостӕ бирӕ ис. Уыдон фехъуыстой кӕм радиойы, кӕм телеуынынады, уый, дам, хорз у, стӕй кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уавӕр афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ рынчын адӕймаг фӕзындис, уӕд дохтырмӕ бадзырдта, ӕмӕ йын дохтыр уӕд зӕгъдзӕнис, парацетамолӕй хъӕуы, цы хъӕуы, вот, стӕй йӕхи куыд хъуамӕ дара, стӕй бинонтӕ куыд хъуамӕ дарой. Йодон иуылдӕр дохтыр бамбарын кӕндзӕн. Загъта бацатӕй хостӕ ӕлхӕнынмӕ хӕлоф кӕнын нӕ хъӕуы. Ома, куыддӕр афтӕ ныффидар ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг сӕхи дзӕбӕх кӕнын ахуыр сты. Ӕмӕ иугӕр ахӕм уавӕр сывзӕрди, уӕд сусӕггаг дӕр нӕу, чи зоны, алкӕй бон нӕу афтекмӕ ныццӕуын, чи иунӕгӕй цӕры, кӕмӕн йӕ фадат нӕ амоны. Уӕд, зӕгъӕм, хи фӕрӕзтӕй, хойрӕгтӕй хи сдзӕбӕх кӕнӕн ис, иммунитет фӕфидардӕр кӕнын. Иу уыдон цалынмӕ дохтыр не ркӕса адӕймагмӕ, цалынмӕ бӕрӕг нӕ уа рынчын у, цӕмӕй рынчын у, куыд ын хъӕуы, гъеуӕдмӕ хуыздӕр уаид ӕмӕ алчидӕр йӕхи хи дзӕбӕх кӕн амӕлттӕ куы нӕ кӕнид, уӕд. Цас тагъддӕр дзырд ӕрцӕуа дохтырмӕ, ӕмӕ уый бацамондзӕн, кӕмӕн куыд хъӕуы ӕмӕ цы хъӕуы. Стӕй гъеуӕд поликлиникӕты уыдзӕнис бирӕ ӕххуысгӕнджытӕ, ныртӕккӕ сӕ волонтертӕ хонынц. Уыдон хостӕ ӕрбарвитдзысты ӕмӕ сын цы хос хъӕуы, уыдон ӕрбахӕсдзысты, се хца сын бафидын хъӕудзӕнис, фӕлӕ ӕххуыс кӕндзысты адӕмӕн. Ома ныртӕккӕ сӕудӕджергӕнджытӕ имбирыл, лимоныл ӕмӕ ӕндӕр гагадыргътеттыл мыдыл цы ӕргътӕ сывӕрдтой, фыдӕнхъӕл фӕуыдзысты, нӕ уыдон хостӕ не сты, фӕлӕ адӕймаджы буарыхъӕд фӕфидардӕр кӕныны фӕрӕзтӕ. Алы адӕймагӕн дӕр цы хъӕуы ӕмӕ куыд хъӕуы, дохтыр хуыздӕр зоны. Базар уӕйгӕнджытӕй йӕ дохтыр хуыздӕр зоны. Мӕ кӕд зӕгъа имбирь дӕр дын хорз уыдзӕни, зӕгъгӕ, уӕд имбирь. Кӕд зӕгъа парацетамол, парацетамол. Таймураз, ӕмӕ йыр зӕгъӕм, дӕхӕдӕг куы суазал вӕййыс, ӕрхсынсӕг дыл куы фӕхӕцы, кӕнӕ хуыфӕг, уӕд дӕхӕдӕг та дӕхи куыд фӕдзӕбӕх кӕныс? Мӕхӕдӕг дӕр нӕ хӕдзармӕ ноджыдӕр ис дохтыртӕ мӕнӕй фӕстӕмӕ. Мӕ мыркӕсынц мӕ бауынаффӕ кӕнӕм, уӕд йӕ хостӕ фӕкӕнӕм. Уӕддӕр фармацевтикон продукцийӕ, нӕ? Фылдӕр у. Ӕмбаргӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн хуыздӕр зонгӕ сты хорз теттӕ ӕмӕ зоныс уавӕртӕ, иннӕтӕн дӕр уыцы зонд амонӕм. Бузныг, Таймураз. Ӕмӕ фӕндон ӕй зӕгъон, ӕз ӕвӕццӕгӕн ма эпидеми цы у, уый стӕм адӕймӕгтӕ ма баззадысты, уыдонӕй иу кӕд ма дзы иу ӕртӕ цыппарин дӕр ӕвӕццӕгӕн иунӕг ма дӕр. Дагестаны халер худи, уӕд ӕз уым уыдтӕн. Средней Азийы дыууӕ хатты уыдысты эпидемии брюшного тифа. Мӕ уӕддӕр уыдтӕн иум. Иум ӕххуыс кодтон, ӕрвысты цыдтӕн иуырдӕм, мӕ иумӕ ӕххуыс кодтон. Мӕ куыд у, мӕ хорз у. Ӕмӕ цас тагъддӕр дохтырмӕ дзырд ӕрцӕуа, цас лӕмбынӕгдӕр дохтыр цы зӕгъа, уый конд ӕрцӕуа, кӕд ӕй больницӕ ӕвӕрын хъӕуы, дохтыртӕ бауынаффӕ кӕндзысты. Кӕд ын хӕдзары гӕнӕн уа, та уый дӕр дохтыртӕ зӕгъдзысты. Хи хостӕ уыдон хъыгдарыны хос йеддӕмӕ сты. Фыццагдӕр мын ӕрцы низ ӕрцыди, ой. Хорз, бамбӕрстам дӕ, Таймураз. Стыр бузныг дӕн, дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай ӕмӕ махимӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй. Ӕнӕниз у ӕмӕ дӕ алыварс чи и, уыдон дӕр дзӕбӕх уӕнт. Бузныг, Таймураз. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз нӕ фыдбылыз ут. Бузныг, не ппӕт дӕр. Ныр та эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ рекламӕмӕ ӕнӕбакӕсгӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нырма ныр чи райдыдта нӕ программӕмӕ кӕсын, уыдонӕн ма иу хатт хъусын кӕнӕм, абон нӕ ныхасы сӕр у коронавирус. Уӕвгӕ ис, бирӕты зӕрдӕты тас чи бафтыдта, ахӕм информаци. Знон ӕхсӕвы рабӕрӕг дыууӕ адӕймагмӕ вирус ковид-19, ома коронавирус, ныртӕккӕ йӕ афтӕ хонынц. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы сфидар кодтой, адӕм сӕ хӕдзӕртты куыд бадой, ахӕм фӕтк, чи йӕ не ххӕст кӕна, уый та ӕфхӕрд цӕудзӕн закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Не студимӕ дӕр ӕрбахуыдтам, адӕмы ӕдасдзинадыл чи кусы, уыцы адӕмӕй цалдӕры. Сӕ иу Хидирты Батрадз, Гуӕцӕлты Руслан ӕмӕ Сохъуырты Станислав. Алчидӕр уӕ йӕ бынаты кусы адӕмы пайда ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн. Рекламӕйы агъоммӕ Батрадз ды загътай, ома аразут мадзӕлттӕ, цӕмӕй адӕм къаддӕр уой уынджы. Ӕмӕ кӕй йӕ куыстӕй арвыстат хӕдзармӕ, кӕм карантины сфидар кодтат, кӕм фӕлладуадзӕн базӕтӕ сыхгӕдтат. Уымӕ гӕсгӕ бар-ӕнӕбары сӕвзӕры фарста. Руслан, мӕ ныхас дӕумӕ уыдзӕн, бамбӕрстай, ӕвӕццӕгӕн. Бар-ӕнӕбары ис фарста. Адӕм сты сӕ хӕдзӕртты. нӕ кусынц. Уый сӕ мыздыл фӕзындзӕн? Хъуамӕ ма фӕзына, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр алы кусӕг адӕймагӕн дӕр загъта, уӕ мыздыл кӕй нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕнис, уый. Ӕнӕ ныртӕккӕ хъуамӕ алы амалгӕнӕг дӕр бацархайа, цӕмӕй йӕ кусджытӕн мызд радта афоныл фыццаджыдӕр, стӕй уӕд цас ын хъуамӕ лӕвӕрдтаид, уойбӕрц къаддӕр кӕнӕн ӕй нӕй. Гыццылӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнон, ома мызд вӕййы дыууӕ хайӕ конд. Оклад кӕй хонынц, уый, паддзахад кӕй фиды, уый, ӕмӕ уӕлӕмхасӕн цавӕрдӕр фиддонтӕ, уый куыстдӕттӕг йӕхӕдӕг кӕй сфидар кӕны, ахӕмтӕ. Ӕмткӕй рауайы мызд. Адӕмӕн сӕ мызд фиддзысты ӕви оклад кӕй хонынц, паддзахад кӕй фиды, уыцы ӕнӕивгӕ нымӕц? Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бафидой, мызд ын цы у, оклад ын цы у, уымӕй къаддӕр ын бафидӕн нӕй. Ӕныр уӕлӕмхасӕн ын кӕй фидынц премитӕ, стӕй уӕд алыгъуызон ӕндӕр ӕхцатӕ, цӕмӕй адӕймаг хуыздӕр куса. Надбавкӕтӕ кӕй хонынц, О, цӕмӕй адӕймаг хуыздӕр куса, уыдоныл хъуамӕ фӕбӕрӕг уа, цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг къуырийы куыстмӕ куы нӕ рацӕуа, уӕд йӕ куыстыл куыд нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кӕмдӕр къаддӕр бакусдзӕн, кӕмдӕр норматив не скӕндзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын йӕ премитӕ дӕр фӕкъаддӕр кӕндзысты. Йӕ ныр преми куы фӕкъаддӕр кӕнай, уӕд куыстдӕттӕгӕн ничи ницы бакӕндзӕнис. Ома нӕдӕр президенты указ, уӕд нӕдӕр президенты указ фехӕлдта, фӕтк нӕ халы, ома куыстдӕттӕг. Хъуамӕ радта оклад. О, дӕ ныхӕстӕн гыццыл фӕуромдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ алыварс бадынц иу куыстдӕттӕг, иннӕ районы хицау. Ӕмӕ сымах дӕр бафӕрсон, сымахӕн уӕ кусджыты мыздыл, мыздыл фӕзындзӕн, хӕдзары кӕй бадынц, уый, Батрадз? Махӕн нӕ райони косгутӕбӕл нӕ фӕззиндзӕй уой туххӕн ӕма мах райони администраций косгутӕ нур дӕр кос кӕнунцӕ. Ка кӕд бунӕтти нӕ бадунцӕ, кӕд хӕдзӕртти бадунцӕ, уӕддӕр сӕ кустӕй неке суӕгъдӕ кодта. Ачи бон дӕр сӕ хӕццӕ дзорун, телефонӕй дӕр удта мӕнӕ соцсетьтӕ ке хонунцӕ, уоми дӕр бадӕн, ма етӕ гъӕуама сӕ куст хӕссонцӕ, даже раздӕр куд косионцӕ, уомӕй дӕр фулдӕр косун. Ӕма цӕрджытӕ дӕр дӕ бӕрны сты, канд администрацийы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ районы цӕрджытӕ. Райони цӕргутӕй ба уони туххӕй ба мӕ зӕгъун фӕндуй, е нур си ес уӕхӕн кустуавӕртӕ ма син район арендӕ кӕмӕн лӕвардта, уӕхӕнттӕ. Ма уобӕл бадзубанди кодтан, ачи гъуддаг цалдӕмӕ уатмӕ си арендӕ нӕ есиан. Уой туххӕн ӕма сӕ нихкӕдтан, беретӕ рацудӕнцӕ, нӕ косунцӕ, уомӕй рахезгӕ тукӕнттӕ, организацитӕ, мӕнӕ уолӕфӕн бунӕттӕ ке загътайтӕ, уонӕн. Ма ӕргомӕй ку дзорӕн, уӕд кадртӕ си кӕмӕндӕрти фест нӕ цӕудзӕнӕй. Фал ами гъуддаг уотӕй ма уӕхӕн гъуддаг ку рцӕуй, ай фидбилизӕй. Уӕд фидбилизи гъуддаги фиццагидӕр гъӕуама адӕни ӕнӕнездзийнадӕбӕл мах байархайӕн, цӕмӕй адӕн ма фӕннезгун унцӕ, уомӕй рахезгӕй ба тӕккӕйдӕр ба цӕмӕй ма фӕззиан унцӕ, уомӕй. Ма фиццагидӕр уобӕл косӕн, нӕ гъуддӕгтӕ кай, уонӕй ба ести къулумпитӕ рацӕудзӕй, ӕнӕуотӕ уӕн нӕййес. Мӕнӕ ма ин рачи бон дзурдтонцӕ ма загътонцӕ, скорый машинӕ кай, мӕнӕ уомӕн ӕ цалх суагъта, май кӕми скӕнӕн, кӕми срӕвдзӕ кӕнӕн, уӕхӕн нӕ еу тухӕн ӕма ӕхгӕдӕй май еудан райгон кӕнӕн. Ма син загътон, еу ку райгон кӕнӕн, уӕд иннетӕ дӕр игон кӕнун гъӕуй. Ма удта е уже куст нӕбал ӕй, раст нӕ уодзӕнӕй. Ӕма уӕд куст нӕ къулумпы кӕны? Май уӕд ин загътан, рамбурд уотӕ шофертӕ ма еухатт ракӕнетӕ. Уой туххӕн ӕма нуртӕккӕ уӕхӕн уавӕри ан, ма ӕгасӕй дӕр гъӕуама нӕ кӕчи кусти бунӕттиан, уоми кӕрӕдзей усхъӕбӕл кӕрӕдзей кӕрӕдзей балӕдӕрӕн ма кӕрӕдзей хӕццӕ радзорӕн. Е нур уомӕй рахезгӕй ачи бон фиццагидӕр мӕмӕ дзурд цудӕй телефонтӕй дӕр, удта мӕнӕ соцсетьтӕ ке кӕмӕй зӕгъунцӕ, уонӕй дӕр тукӕнтти дан продовольствие фӕхъхъазардӕр. Ол гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Хорз, Батрадз? Хорз, хорз. Станислав, сымах дӕр кусут, дезинфекци кӕнут, ӕдасдзинадыл кусут, фӕлӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕм, ӕмӕ кӕй арвыстат хӕдзармӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ мыздыл фӕзындзӕн? Нӕ, нӕ, нӕ фӕзындзӕн. Ома къаддӕр, къаддӕр нӕ исдзысты, нӕ райсдзысты. Фӕбӕлвырддӕр кӕнон, цас истой, уый Цас истой, уымӕй къаддӕр нӕ райсдзысты. Ӕхсызгон хъуыддаг. Фӕлӕ мӕнӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, Мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдон арвыстон карантинмӕ сӕ арвыстон, стӕй мӕнӕ уже хистӕр, да, уыдон дӕр арвыстон. Ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг домӕнтӕ сты. Руслан, ногӕй та дӕумӕ раздӕхӕм. Мыздыл гыццыл аныхас кодтам, фӕлӕ ныртӕккӕ хӕдзары чи ис, уыцы адӕмы адих кӕнӕн ис дыууӕ къордыл. Иутӕ райст, ныццыдысты рынчындонмӕ кӕнӕ поликлиникӕмӕ ӕмӕ райстой гӕххӕтт, сӕ бон кусын кӕй нӕу, уый. Ома рынчын, рынчын кӕй у, уый ӕвдисӕндар, больничный уырыссагау. Иннӕтӕ та сӕ хӕдзары бадынц, самоизоляци кӕй хонынц, уымӕй. Сӕ дыууӕйы мызд хицӕн кӕндзӕни, кӕмӕн сӕ куыд фиддзысты? Ӕнӕ раздӕр афтӕ уыди, больничныймӕ-иу чи рацыдис, уымӕн-иу йӕ больничныйы ӕхцатӕ ӕртӕ бонӕн-иу бафыста йӕ куыстдӕттӕг, иннӕтӕ та-иу бафыстой фондӕй, соцстрахӕй. Ӕртӕккӕ та бынтон ӕндӕр хуызы уыдзӕни. Уавӕр аивтой, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы хӕрзӕрӕджы ног бардзырд рацыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕ куыстдӕттӕгӕй фондтӕ сӕхӕдӕг фиддзысты адӕмӕн ӕхца, сӕхӕдӕг дӕтдзысты. Мӕ цӕмӕй дӕ больничныйӕн ӕхца райсай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы бацӕуын фонды сайтмӕ, интернетмӕ, ӕмӕ дзы уыцы сайтӕй ис куыд сӕм хъӕуы арвитын дӕ больничный, уый, стӕй дын ӕхца куыд фиддзысты, уый дӕр. Медицинон уагдонӕй нал ӕрвитдзӕн? Медицинон уагдон чи у, уый йӕ ратты адӕймагӕн, ӕртӕккӕ адӕймаджы йӕхи цӕуын нӕ хъӕуы. О, больницӕмӕ дӕ цӕуын нӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ райсай. Сӕхӕдӕг дын ӕй ӕрбахӕсдзысты, сӕхӕдӕг дын ӕй ратдзысты. Стӕй йӕ ӕрвитынц фондмӕ. Ома дзы ныртӕккӕ куыстдӕттӕг ницыуал кӕндзӕни. Поликлиникӕты та? Поликлиникӕ дӕр афтӕ у. Ома дзы куыстдӕттӕг чи у, уый дзы ницыуал архайы уыцы хабары. Ӕнӕр сӕхӕдӕг самоизоляцийы чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ рынчындонӕй райсой сӕхицӕн исты гӕххӕтт, ӕвдисӕн, ома ӕцӕгӕй дӕр самоизоляцийы сты, зӕгъгӕ, цӕмӕй йӕ уыдон дӕр йӕ куыстдӕттӕгӕн равдиса. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ мӕнӕ ацы къуыри чи у, мӕнӕ ӕртӕккӕ ацы къуыри, ацы къуырийы нӕй кусӕн фылдӕр кусӕн бынӕттӕн. Ис кусӕн ӕрмӕстдӕр больницӕтӕн, афтектӕн, дукани, бауромӕн кӕмӕн нӕй, уыцы кусӕнуӕттӕ. Ӕр уыдонӕй уӕлдай чидӕриддӕр ис амалгӕнджытӕ, уыдон хъуамӕ сӕ куыст бауромой. Мӕ сӕ кусджытӕ сӕ бон нӕу ракӕнын нӕдӕр куыстмӕ офисмӕ, нӕдӕр хъуамӕ кусой сӕ хӕдзарӕй, интернеты уылты кӕнӕ хъуамӕ уой ӕгуыст ӕртӕккӕ ацы къуыри. Бамбӕрстон дӕ. Батрадз, демӕ дӕр мӕ аныхас кӕнын фӕнды. Хатгай ахӕм ныхас фехъусын, ома хъӕуты цӕрын гыццыл ӕнцондӕр у, адӕймаг йӕ цӕхӕрадонӕй уӕддӕр куыддӕр амӕлттӕ кӕндзӕни. Ӕмӕ иугӕр ныртӕккӕйы уавӕрты мыздыл бар-ӕнӕбары фӕзындзӕн, нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, уӕд адӕммӕ, адӕмӕн зындӕр нӕ уыдзӕн фӕцӕрынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕргътӕ рӕзынц, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй дарддӕр дӕр бӕрзонддӕр кӕндзысты, мызд фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕмӕ йе зӕгъӕм ӕз хуымӕтӕг адӕймаг, журналист дӕр нӕ, кусӕг дӕр нӕ, хуымӕтӕг адӕймаг. Мӕн бар-ӕнӕбар бахъӕудзӕн уынгмӕ рацӕуын ӕмӕ дуканитыл зилын, кӕм асламдӕр у хойраг, уый агурӕг. Уый та цӕмӕ расайдзӕн? Адӕм арӕхдӕр рынчын кӕндзысты, иу иннӕуыл низ ӕфтаудзӕн. Куыд уӕм кӕсы, ер ацы уавӕрӕн искуыдӕй аивӕн ис? Куыд кӕнӕм? Гъӕуи ӕнцондӕр цӕрӕн ку адтайдӕ, уӕд гъӕуи горӕттӕмӕ нӕ лигъдайуонцӕ. Ма гъӕуи ӕнцондӕр цӕрӕн нӕй, гъӕуи косун фулдӕр ке гъӕуй, е дӕр бӕрӕг ӕй. Уый у. Ӕма косунцӕ, ма гъӕути уомӕй уӕлдай ӕнцондӕр си нӕй. Фал мӕнӕ ачи уавӕри мӕнӕ нур ка ӕрцудӕй, уоми ба гъӕути цӕмӕй хӕдзӕртти бадун цумӕ ӕнцондӕр ӕй. Уодӕти куд загътон, уой туххӕн ӕма син хӕдзари дӕр чи коса, уӕхӕн бунат, уӕхӕн гъуддаг дӕр ес, удта тургъӕмӕ дӕр кӕсун ӕнгъезуй, рацӕун дӕр ӕнгъезуй. Фал уӕддӕр нур цардуотӕ сӕмӕ ӕнӕ туканӕй цӕрӕн нӕййес, уӕддӕр ӕй туканмӕ цӕун гъӕуй. Ма уомӕ гӕсгӕ тукӕнттӕ ниууагътан, тукӕнттӕ косунцӕ, уордӕмӕ цӕудзӕнцӕ, фал уӕддӕр ӕнӕ Бонӕ еу хӕдзарӕ еу лӕг ку цӕуа, кенӕдта синхӕй еу ку цӕуа, уотӕ дӕр ӕнгъезуй бакӕнун ма хӕстӕгдӕр тукан ка уордӕмӕ бацо ма дӕ чегъе уони райстай, цалдӕр бонемӕ ма минкъийдӕр ку цӕунцӕ ӕндӕмӕ, уӕддӕр уобӕл дзорун гъӕуй ма ибӕл архайӕн. Ӕма зӕгъӕм, дӕуӕн куд районы разамонӕгӕн дӕ бон у баунаффӕ кӕнын кӕнӕ бадомын, фӕсидын амалхъом адӕммӕ, цӕмӕй ӕргътыл ма фтауой? Уой туххӕй уӕдӕй куд загътан, уотӕ ачи бон ӕрӕмбурд кодтан косгутӕ, кадр байзадӕй косгӕ тукӕнтти. Мӕнӕ хуӕруйнӕгтӕ ка уӕй кӕнуй, уони туххӕй ма син сӕ хӕццӕ лӕмбунӕгӕй бадзурдтан. Нуртӕккӕ цӕхуӕн рӕстӕгӕй ма цӕмӕн уони цӕмӕн ниууагътан косунмӕ айдагъдӕр, иннетӕ ба ке нӕ косунцӕ, уой туххӕй. Ма сӕ фулдӕр нӕ лӕдӕрунцӕ, сӕ фулдӕр загътонцӕ, махӕй чи гӕнгӕ уа, уой бакӕнджиан, сӕ фулдӕр загътонцӕ, кӕд махӕй ести гъӕуй, нин ӕрбадзориайтӕ ма абон кӕмӕн нӕй, уомӕ дӕр фӕккӕсиан. Фал си аййес уӕхӕнттӕ дӕр ма ка нӕбал тардта, ӕргътӕбӕл ка бафтудта, уӕхӕнттӕ ма уонӕн ба хъӕбӕр карзӕй загътан, кенӕ мӕнӕ ачи гъуддаги размӕ куд адтӕй, кенӕ уотӕ уӕйӕ кӕнетӕ, кенӕ та них кӕнетӕ. Ӕнӕ уотӕ гӕнӕн ин нӕййес, ма нин беретӕ загътонцӕ, мах ӕй гӕнгӕнӕй кӕцӕй ӕлхӕнӕн, етӕ нин хъазардӕр кӕнунцӕ. Ма сӕмӕ цалдӕремӕ дзоргӕ дӕр ракодтан, удта син загътон, хъазардӕр блин ку адӕттуй, уӕ поставщиктӕ мӕнӕ ке фӕйде кӕнунцӕ, уони махӕн зӕгъетӕ ма уони хӕццӕ дӕр куд дзоргӕй, уотӕ дзорджиан. Ма нӕбал дардтӕнцӕ. О, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома амалхъом адӕм, растдӕр зӕгъгӕй та дуканиты хицӕуттӕ, афтӕ зӕгъынц, ома сӕ кӕцӕй ӕлхӕнӕм, уым ӕргътӕ фӕзынаргъдӕр сты. Ӕрдӕбон нӕ нӕ режиссертӕ равдыстой иу нывӕфтыд сайттӕй иуы ӕрцыд афтӕ фыст, ома Уӕрӕсе цы хойрӕгтӕ уӕй кӕны, уыдонӕн сӕ 80% кӕнынц, ӕрзайын кӕнынц ӕмӕ уадзынц Уӕрӕсейы. Уӕд цӕмӕн фӕзынаргъдӕр сты, Руслан? Юридикон ӕгъдауӕй нын ӕй бамбарын кӕн. Алкӕддӕр цыфӕнды хабары мидӕг дӕр ис, ис латинаг ӕмбисонд, алкӕддӕр чидӕр цыдӕр бакусы, зӕгъгӕ. Кӕмӕндӕр зын рӕстӕг, кӕмӕн та пайда. Кӕмӕндӕр пайда хӕссы ацы хабар. Ӕнӕмӕнг, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы футболы ӕрцыди ӕнӕхъӕн дунейы, уый кӕмӕндӕр пайда хӕссы. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ хойраг чи ласта, зӕгъӕм, нурытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдоныл фӕпайда уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ антисептиктӕ, мӕнӕ Ӕмӕ семӕ тох кӕнӕн нӕй? Куыд нӕ ис? Куыд нӕ ис? Закъӕттӕм гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр ахӕм бар лӕвӕрд ис, ӕмӕ дуканимӕ куы бацӕуа ӕмӕ куы фена, ӕргътӕ фестылдӕр кодтой, зӕгъгӕ, уӕд йӕ бон бадзурын у кӕнӕ экономикӕйы министрадмӕ, кӕнӕ йӕ бон бадзурын у антимонополон службӕмӕ. Уымӕй уӕлдай мӕнӕ амалгӕнджытӕ чи сты, уыдон сӕхӕдӕг хъуамӕ дзурой. Ӕнӕ ӕз амалгӕнӕг дӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕ дуканимӕ ласын исты хойраг, мӕм нӕ ныр зынаргъдӕрӕй ӕлхӕнын кӕнынц, уӕд хъуамӕ ӕз бадзурон ӕмӕ уыцы хабар сбӕлвырд кӕнон антимонополон службӕ ӕмӕ уыдон зигулгӕнгӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой. Иу сусӕгдзинад дын схъӕр кӕндзынӕн. Тӕккӕ знон ныхас кодтам монополиты ныхмӕ управленийы кусджытимӕ. Уыдон дӕр рейдтӕ саразынц, сбӕлвырд кӕнынц, кӕм цы аргъӕй уӕй кӕнынц хойраг, уый. Фӕлӕ худӕг ӕмӕ дудӕг нӕ, гӕххӕттытӕм гӕсгӕ кӕм балхӕнынц, уым ӕцӕгӕйдӕр ӕргътӕ фӕзынаргъдӕр сты. Фӕлӕ ӕцӕгӕй афтӕ у ӕви сӕудӕджергӕнджытӕ сты, уый хъуамӕ куыд раиртасӕм? Уымӕн ис милицӕ, ма иугӕр куы сбӕлвырд кӕной ӕмӕ гӕххӕтты иу аргъ фысти, ӕцӕгӕй та цы аргъ ӕлхӕнынц, уый бӕрӕг нӕу, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый милицӕйы куыст у. Еныр уымӕн ӕндӕр исты хабар хъуыды кӕнӕн нӕй. Адӕймагӕн йӕ бартӕ цыфӕнды хуыздӕр къаддӕр сты. Мӕнӕ куы нӕма райдыдтам нӕ эфир, уӕддӕр ӕй загътон, мӕгуыр лӕгыл кӕддӕриддӕр дур хӕрдмӕ тулы, зӕгъгӕ. Мӕгуыр лӕгӕн уыйбӕрц бартӕ лӕвӕрд нӕй, цӕмӕй йӕхӕдӕг зигул кӕна, гӕххӕттӕ дома ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йӕ бон у ӕрмӕстдӕр бадзурын, йӕ бартӕ йын чи хъахъхъӕны, уыдонмӕ, уыдон та сты милицӕ, монополиты ныхмӕ управлени, экономикӕйы министрад, уымӕй уӕлдай. Ахъуыды кӕнӕм ныры дуджы, нӕ, ӕз дӕн карантины, бадын мӕ хӕдзары ӕмӕ мӕ бахъуыди рацӕуын. Уӕд ма мын уыйбӕрц рӕстӕг ис ӕмӕ уыцы инстанцитыл ӕрзилон куыстуӕттыл. Хъыгагӕн. Нӕй, Ӕмӕ бар-ӕнӕбары афтӕ рауайы, ӕмӕ чидӕр о, пайда кӕны. Ӕз адӕнӕн загътон, уӕхӕн уӕхӕн гъуддаг ескӕми мах райони тукӕнттӕбӕл ку уа, уӕд махмӕ дзоретӕ, ма рацӕуджа, ма мах нуртӕккӕ райони власть, ма уӕлахез, ма гъӕуама мах уӕд ечи тукангӕсӕн хецауӕн балдӕрун кӕнӕн, кенӕ уӕйӕ кӕнӕд раздӕр черхтӕбӕл уӕйӕ кодта, кенӕ тайнихгӕнджиан. Нуртӕккӕ уӕхӕн рӕстӕгӕй, мӕнӕ нуртӕккӕ нӕ, ма гъӕуама, куд зӕгъӕн, нуртӕккӕ адӕймагӕн ӕ бон нӕ уодзӕнӕй рӕстӕг уойбӕрцӕ хӕтунбӕл мӕнӕ службитӕбӕл, фал ин зӕгъдзиан, мах дӕр нуртӕккӕ нихгӕнджиан, уой фӕсте ба судтӕбӕл хӕццӕ мост раст нӕ уодзӕнӕ, фал нуртӕккӕ ба мӕнӕ мах райони уодзӕнӕй мӕнӕ атӕ. Ӕмӕ ды районы афтӕ ныффидар кодтай. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм хуызы паддзахад дӕр, паддзахадӕн дӕр ма республикӕйӕн йӕ бон у кусын? Мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕгӕнгӕй, уой туххӕн ӕма уотӕ ку нӕ бакӕнӕн, уӕд нуртӕккӕ фиццагидӕр нӕ гъӕуама надӕни гъуддаг бакӕнӕн. Дуккагидӕр ба удта дзорджиан уой фӕсте кӕмӕн чихцатӕ федгӕ адтӕй, удта ка чи фесафта, уонӕбӕл ба уой фӕсте дзоргӕ уодзӕй. Нуртӕкки ба нӕ фиццагидӕр гъӕуй надӕни ӕнӕнездзийнадӕбӕл бакосун. Бамбӕрстон дӕ. Нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, Станислав, афтӕмӕй чи фӕрынчын, низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдон ссыдысты Мӕскуыйӕ. Ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, адӕм сӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ӕздӕхынц алыхуызон уавӕртӕм гӕсгӕ. Уавӕртӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, куыд, Куыд ма сӕм фӕсидӕн ис адӕммӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ, чи ссӕуы, уынгты чи рацу-бацу кӕны, йӕ хӕдзарӕй чи рацыди, уыдонӕн, цӕмӕй йӕ бамбарой, ацы низ тӕссаг у. Ӕмӕ кӕд сӕхиуыл нӕ хъуыды кӕнынц, уӕд сӕ алыварс чи ис, уыдоныл уӕд та. Кӕстӕртыл, сӕ хистӕртыл хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуыды кӕной, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ну, йӕ хъӕд афтӕ у, нӕ, ну, мӕн, ну, куыд уын ӕй зӕгъон, ну, тӕрсгӕ дӕр нӕ кӕнын. Дӕхицӕн нӕ тӕрсыс? Мӕхицӕн нӕ тӕрсын, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн алкӕмӕн дӕр ис кӕстӕртӕ, нӕ хистӕртӕ дӕр. Мӕнӕ куыд зонӕм, ну, фылдӕр дзы хистӕр, хистӕр фӕлтӕр дзы вед кӕны. Хъыгдары. О, мах куыд у, адӕймагӕй нӕ хистӕртӕн барын кӕнынц кӕстӕр кӕстӕртӕн. Мах дӕр ӕй мӕнӕ брошюркӕтӕ кӕй хонынц, агитматериал кӕй хонынц, мах мӕнӕ знон дӕр бон райстам агитматериал, мӕнӕ подъезды ауындзӕм, барын сын кӕнӕм, хӕдзары цӕмӕй бадой, мӕн дӕр, ну, адӕймагӕй йӕхӕдӕг куы нӕ бамбара, нӕ, цӕмӕй, ну, цы тас у уыцы низ. Ер мӕнӕ ног ныхас у, нӕ пандемия. О, массу пандемия. Это острейшее распространение эпидемии. Да, эпидемия фыддӕр у. Мӕ уый тыххӕй ацы это дӕр нӕ паддзахад дӕр вот эти меры, которые все, о, какие при, они не просто так, дзӕгъӕлы не сты конд. Ома, тӕссаг куы нӕ уыдаид, уӕд ахӕм домӕнтӕ дӕр нӕ уыдаид. Ӕмӕ иугӕр домӕнты кой кӕнын та райдыдтам ногӕй, Руслан, уӕд уый дӕр закъонмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ иугӕр республикӕйы дӕр сфидар кодтам карантин ӕмӕ домӕн, цӕмӕй алчидӕр хӕдзары бада, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕй баййафой уынджы, уымӕн исты хуызы бӕрӕг кӕндзысты, цӕмӕн ис уынджы йӕ гӕххӕттытӕ, кӕнӕ та ӕфхӕрдзысты. Афтӕ у? Ӕмӕ куыд ӕфхӕрдзысты? Афтӕ у. Гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй нӕ паддзахадон органтӕн низ куыд тагъд цӕуы, афтӕ тагъд сӕ бон бардзырдтӕ, закъӕттӕ уадзын нӕу. Ме рмӕны ӕндӕрӕбон ныхас цыди Думӕйы, цӕмӕй ног закъон скӕной, цӕмӕй уыцы закъонмӕ гӕсгӕ адӕмы, адӕмӕн сӕ бон, адӕмы сӕ бон уа ӕфхӕрын уый тыххӕй. Кӕй рацыдысты ӕддӕмӕ карантины фӕтк кӕй фехӕлдтой, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ хуымӕтӕг адӕмӕн ӕрхъуыды кодтой. Ивартӕ, нӕ? О, 15 минӕй 22 мины уӕнгты хъуамӕ бафидой, кӕй разы уый тыххӕй. Ныр амалгӕнджытӕ чи сты, уыдонӕн та сӕ бон у милуаны уӕнгтӕ. Милуаны уӕнгты 500 мины, 200 мины, милуан, чи зоны, ма сӕ бафидын кӕндзысты. Ома сӕ кусджыты куы ракӕной, ӕмӕ уыдоны аххосӕй куы фӕрынчын уа, исти куы фӕрынчын уа, йеуӕд та, чи зоны, ма амалгӕнӕджы бадын дӕр скӕндзысты ахӕстоны. Сымах ӕххӕст кӕндзыстут уыцы домӕн, Батрадз? Уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Конечно, сӕ кӕнджиан. Ӕндӕр хуызы. Нуртӕккӕ бал уой онгӕ нӕма ӕрхъӕрдтан, адӕн нӕ нуртӕккӕ бал лӕдӕрунцӕ ма мах райони мӕ гӕсгӕ игъосунцӕ, ес уӕхӕнттӕ ка не гъосуй, уӕхӕнттӕ дӕр ма фал фулдӕр, фулдӕр нӕ фал берӕ нӕ нцӕ ка нӕ кӕнуй нуртӕккӕ. Ма идарддӕр дӕр мӕмӕ гӕсгӕ фулдӕр лӕдӕрун райдайдзӕнцӕ. Мӕнӕ нур ачи бон нӕ республики хецау куд загъта, дууӕ адӕймаги фӕззиндтӕй сӕйгитӕ ӕма уӕдӕй ардӕмӕ адӕни кастӕн хузи фӕцӕй. Ӕмӕ дыууӕ рынчын адӕймаджы фӕзынди, ӕмӕ ӕрдӕбон Таймуразимӕ куы ныхас кодтам, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, ныртӕккӕ кӕд хостӕ бирӕ ис, уӕддӕр се ппӕт ӕнцон ссарӕн не сты. Сымах район исты хъуаг ӕййафы хостӕй ӕви афтекты ис, чи хъӕуы, уыцы хостӕ иууылдӕр? Аптекити мӕнӕ ӕгас республикӕ дӕр, ӕгас Уӕрӕсе ӕгас ӕвӕджи зӕнхӕбӕл дӕр куд нуртӕккӕ алцӕмӕй ӕнхӕст нӕ нцӕ, уой туххӕн ӕма мӕнӕ ахид дзорунцӕ, мӕнӕ цӕсгомбӕл кӕчи повязкитӕ вӕрунцӕ, етӕ нӕййес. Ма уой туххӕй дӕр архайӕн, нуртӕккӕ мӕнӕ дзорунцӕ адӕймаг сӕ хӕдзари цӕмӕй кӕна ходӕг, уомӕй дӕр ес фадуӕттӕ, ес мадзӕлттӕ, ма сӕ кӕнун гъӕуй. Хуасти туххӕй ба уӕлдай единӕмӕ нӕма адтӕй, што ести хуастӕ нӕ хъӕртуй аптеки, нуртӕккӕ бал ес, удта аптекити косгути хӕццӕ дӕр дзурдтан, цӕмӕй еттӕри хуастӕбӕл ӕхца хъазардӕр сӕ цӕмӕй ма уӕй кӕнунцӕ, уобӕл. Ма бал нуртӕккӕ уӕхӕн детӕн. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома, дам сӕ цӕмӕй хӕдзары хуйой. О, ис къухӕй дӕсны чи у ӕмӕ чи арӕхсы ахӕмтӕ, фӕлӕ ер зӕгъӕм, цӕмӕй хуымӕтӕг бинт чи у, уымӕй бахуыйай дӕхицӕн цӕсгомыл даргӕ маскӕ. Уымӕн дӕр фадат нал ис, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, абон цалдӕр афтекыл ӕрзылдтӕн, ома, зӕгъӕм, балхӕнон, бинт нӕй. Баззадысты ӕрмӕстдӕр нарӕг чи у, ахӕмтӕ. Уыдон та цӕсгом нӕ бамбӕрздзысты. Ӕмӕ та ногӕй сӕвзӕры фарста, иугӕр мах алы рӕтты дзурӕм ӕдасдзинадыл, адӕмы бахъахъхъӕныныл, уӕд нӕм уыйбӕрц материалон фӕрӕзтӕ цӕуыннӕ ис, цӕмӕй хостӕ дӕр, хъахъхъӕнынады мадзӕлттӕ дӕр се ппӕты фаг кӕной? Куыд дӕм кӕсы, Станислав? Ды дӕр паддзахадон кусӕг дӕ. Ахӕм хабар, ну, куыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн ну, цӕттӕ нӕма уыди, нӕ уыди цӕттӕ. Эр мӕнӕ фер Иристонмӕ мӕнӕ знон рабӕрӕг и, нӕмӕ дыууӕ рынчыны разынди нӕ горӕты ма уыди нӕм рӕстӕг, цӕмӕй нӕхи гыцъыл бацӕттӕ кӕнӕм хойрагӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Ну, хъуамӕ Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы мӕнӕ спадмӕ куы ацӕуа уыцы низ, уӕд хъуамӕ уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр уой. Ӕмӕ низыл тых кӕнын куы райдайӕм, уӕд ма уыйбӕрц хъӕудзысты мах ныртӕккӕ хъӕуы нӕхи бахъахъхъӕнын Русланы. Стӕй ма дзыллон информацион фӕрӕзты дӕр уыдис ахӕм информаци, ома Битарты Вячеслав бахӕс кодта, куыстуаты ном не рхъуыды кӕндзынӕн, цӕмӕй райдайой медицинон маскӕтӕ уадзын. Нӕ? Ома цавӕрдӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, куыстуӕттимӕ баныхас кодтой, цӕмӕй спъирт дӕттой сыгъдӕгдзинады ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Фӕлӕ та Пандемийӕ дунейы алы бӕстӕты райдыдта мӕй дыууӕ мӕйы размӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ алчидӕр ӕмбӕрста, Уӕрӕсемӕ дӕр, Ирыстонмӕ дӕр ӕрхӕццӕ стӕм. Фӕлӕ та ногӕй цӕттӕ нӕ разындыстӕм. Ома уый рагӕй дӕр ирон адӕмӕн ёй нӕ куы мары, ӕппыныдзухдӕр нӕ хистӕртӕ ома ёй тыххӕй куы низджын кӕнынц. Се рыгоны бонты сӕхиуыл никуы ахъуыды кӕнынц, ома рагацау нӕ бацархайын хъӕуы не нӕниздзинадмӕ ӕркӕсӕм, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд райдайынц ратӕх-батӕх кӕнынмӕ дохтырты агурынмӕ сын хосгӕнӕг дӕр хос нал Ома уый нӕ адӕмы миниуӕг у ахӕм? Ома уый алкӕддӕр афтӕ вӕййы. Йӕ ныр ӕрмӕст Ирыстоны кой дӕр нӕ кӕнӕм, Уӕрӕсейы дӕр афтӕ у. Адӕмӕй ӕмткӕй у. О, мах мӕнӕ Ирыстоны стӕм ӕртӕккӕ ӕмӕ Ирыстоны тыххӕй дзурӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ алыварс чи уыдоны уынӕм. Фӕлӕ ӕз мӕнӕ мӕхи хистӕртӕй дӕр зонын, уымӕн ӕмӕ ӕрӕджиау кӕддӕр мӕнӕ куы фӕрынчын вӕййынц, йе уӕд ахъуыды кӕнынц, мӕнӕ хъуыдис ӕркӕсын ме нӕниздзинадмӕ, зӕгъгӕ. Ой нӕ мары. Иугӕр ӕдасдзинады кой кӕнын райдыдтам, Станислав, уӕд сымах кусджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй кусынц. Зонын ӕй, райсомӕй раджы рацӕуынц куыстмӕ, изӕры ӕризӕры вӕййы, ӕрталынг вӕййы, уӕддӕр ма фӕкусынц. Куыд сӕ хъахъхъӕнут уӕ кусджытӕ? Ну, ис Уымӕн ӕмӕ адӕмимӕ арӕх ӕмбӕлынц. Ну, администраци нын радта ну, средства индивидуальной защиты, маскӕтӕ, кӕй хонынц, уыдон, против это респиратортӕ, уыдон радтой, стӕй нӕхӕдӕг дӕр перчаткӕтӕ балхӕдтам, мӕнӕ антисептик кӕй хонынц, уый дӕр нӕм ис, алцыдӕр ма, ну, Цӕттӕ стут? Фыдбылызӕй хызт уӕвынмӕ, нӕ? Хуыцауы фӕнд. Хорз. Хӕрзцыбырӕй, лӕппутӕ, нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ мӕ фӕнды хӕрзцыбырӕй исты фӕдзӕхст кӕнӕ ныстуан нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн куыд зӕгъат. Станислав. Тынг цыбыр. Уӕхи бахъахъхъӕнут, уӕ кӕстӕрты, уӕ хистӕрты. Гыццыл лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсут ацы хабармӕ, уымӕн ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕу Мӕнӕ, мӕнӕ цы мерӕтӕй нӕ алыфарс, ома карантин, кӕм это, ну, адӕм хъуамӕ сӕхи хъахъхъӕной. Мӕнӕ уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, спасение утопающего дело рук самого. Бузныг, Руслан. Иунӕг фӕдзӕхст мӕм ис ирон адӕммӕ. Ӕнӕуӕндаг стӕм алкӕддӕр. Цалынмӕ нӕхи цӕстӕй фенӕм, уӕдмӕ нӕ нӕ уырны. Уымӕй уӕлдай ирон адӕмы рагӕй-рӕгмӕ дӕр мӕ Ирыстон мары, уоймӕ фӕзӕгъӕм мӕ ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ, зӕгъгӕ, ахӕм ныхас дӕр ма нӕм баззади. Ӕмӕ кӕд иууылдӕр адӕм ӕртӕккӕ сӕ хӕдзӕртты бадынц, гъе уӕд мах дӕр хъӕуы бадын. Адӕм кӕд ӕххӕст кӕнынц бардзырдтӕ, президенты бардзырдтӕ, стӕй уӕд фӕтк нӕ халынц, уӕд мах дӕр хъӕуы бадын. Кӕд ӕппындӕр дӕр ницы хабар и, кӕд ӕцӕгӕйдӕр уыцы низ нӕй Ирыстоны, йе уӕддӕр фӕлтау нӕхи бахъахъхъӕнӕм иу гыццыл, нӕ хӕдзӕртты бабадӕм, цӕхӕрадӕттӕ кӕмӕн и, уымӕн заманай дзӕбӕх уавӕр и дӕ цӕхӕрадоны бакус, зӕгъгӕ. Мӕ фӕлтау нӕхиуыл иомӕй бацархайӕм, мӕ нӕ хистӕртӕн дӕр бацамонын хъӕуы, зиантӕ дӕр ӕгъдау халӕн нӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ чи зоны мӕ ӕцӕгӕйдӕр гыццыл фӕцух кӕнӕн хъӕуы. Бузныг, Батрадз. Мӕн дӕр зӕгъун фӕндуй, мӕнӕ енур фарстайтӕ, цӕмӕннӕ ес уойбӕрцӕ повязкитӕ, удта цӕмӕннӕ ес хуастӕ. Нӕййес уой туххӕн ӕма ачи незмӕ неке ӕнгъӕлмӕ кастӕй. Ма ӕгас махмӕ нӕ, фал ӕгас зӕнхӕбӕл, зӕнхи цъарӕбӕл дӕр уойбӕрцӕ гъуддӕгтӕ нӕ адтӕй ма сӕ еунӕг бонмӕ ракӕнӕн ба нӕййес. Фал ачи гъуддагӕн маскитӕй дӕр, удта хуастӕй дӕр фулдӕр хуӕздӕр нез ӕй, цӕмӕй ачи нез ма уа, хӕдзӕртти цӕмӕй бадӕн уомӕй. Ма нӕ еубӕл байархайун гъӕуй, неке туххӕй дзорун гъӕуй, цӕмӕннӕ бакодтон, цӕмӕй скодтонцӕ, просто нӕ хӕдзӕртти бабадӕн, нуртӕккӕ ачи гъуддаг устур гъуддагӕй ма ӕнӕкъулумпи неке уодзӕнӕй. Ести хца дӕр нӕ бакосиан, ести гъуддаг дӕр нӕ бакӕнджиан, фал нӕ фиццагидӕр нӕхе багъӕуай кӕнун гъӕуй, надӕн нӕ багъӕуай кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ма фӕссӕйгӕ уӕн, ма е ба кӕнгӕй нӕхецӕй. Нӕхецӕй ӕндӕр некӕмӕй, ма нӕхуӕдтӕ нӕ кӕрӕдзей куд балдӕрӕн, ма нӕ хӕдзӕртти куд бадӕн ачи цалдӕр бони. Зонетӕй алкӕми дӕр паддзахӕдти сӕ хӕдзӕртти ка бадтӕй, уонӕмӕ хъӕбӕр минкъий незгунтӕ разиндтӕй. Мӕнӕ ка нӕ байгъуста, етӕ ба фӕццӕгъдунӕнцӕ. Ма цӕмӕй ма фӕццӕгъдуниуон, фал цӕмӕй нӕ адӕм фӕффулдӕр унцӕ, уой туххӕй ба нӕ гъӕуй нуртӕккӕ хӕдзари бабадун. Ма хъӕбӕр устур курдиадӕ, цӕмӕй нӕ хӕдзари хӕдзӕртти бабадӕн уомӕй. Бузныг, Батраз. Иуылдӕр дзурынц дохтыртӕ дӕр, студийы уазджытӕ дӕр, медицинӕмӕ бар чи дары, уыдон дӕр. Фыццаг хос у хӕдзары бадын. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм нӕ радон фембӕлды, ӕнӕниз ут!